Hi guys, welcome to my YouTube channel. Hinkhe haino haino malai phikha teisa. Hinkhe jottono puila lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tabuk hinkhe ani location change wngnai. Dolrok naitongdi ani video paiyasak. Hinkhe kwbangma video rok khlaijakya balok sukha. Norokno bo khatang sukha, actually ang time maya video khaina bagwi. Norok to saimanwi tongo na puila no ang boro tong. Hinkhe video rok khainani time maya. Ang kunu mane mwktwrwini bagwi se actually amo main kok hinkhe se mwktwrwini bagwi, karon ang night shift khaio, horo kunu thunani time maya hinkhe mwktwrwi phaio tini hinkhe nokbai malaya dwkha hinkhe norokno belai khe khatang kha ang bo. Hinkhe tei kaisa kok khe nokbai share khainai amo hinkhe ang Flipkart o manwi kaisa order khaimani aboro norok nugwi mannai. Hinkhe bini loge loge bini loge bo ang bo jaga thang tongno nugwi mannai. Hinkhe dolo ani video no naitongdi kwrwngwi paiyasak skip ta khaidi. Hinkhe dolrok ani channel o kwtal hinkhe channel o subscribe khlai nadi. So ang ani video no like khaidi, share khaidi. Naithokjak khe comment khai sadi bahai nangjak. Norok ani channel o kwrwng tongdi. So video no paiyasak nai tongdi dolrok ang boro jaga thang. Hinkhe ang tamo order khai twi phai ang nokno share khainai. Hinkhe norok nugwino mannai, nai tongdi ani video soyasak. A few moments later. Hai dolrok tabuk hinkhe ang shopping khaina phaijak. So nok yang nugwi mankha. Eko ang bag paina phaijak. E jaga tabuk bag nawi. Hinkhe bag packing, baggage packing, packing khai. Hinkhe thangsinai ang tono saka location change wng hinwi. Tabuk naigana bag. So dolrok hinkhe tabuk ang shopping rok khai paikha. Nang to sada ang location change wngnai hinwi. Hinkhe ang tabuk shopping khai pai. Mo hwnkhe tinini, mo hwnkhe tinini hati ang cold drink lwngna bagwi thai twi phaikha. Mo ani ATM. अच्छा, हमको सिखा रिया है। अच्छा। और जब सो ATM card, rang tikhlaimani, hinkhe mo hwnkhe ani rang, salary, iro 15,000 tongo. Hinkhe yang hwnkhe ani bag. Borok ani bag nai tongo eko. Borok hinkhe oro tongo, ang khe thangsinai. Hinkhe tei tongo. Musuk kisa twkha. Tei tok bahan kisa twi phaikha ang nono thangphuru phunukmano. Khe aswkno tini. So dolrok tabuk hinkhe ang bag open khaikha, hinkhe tabuk packing khaisinai. Yango hinkhe ani ri tei camera stand mono bebak tabuk packing khainai. Ayang hinkhe ani juta. Welcome to Queen. So dolrok mo hwnkhe ani tinini ri. Tabuk ang packing khaisinai. Kaisa kaisa khaina bai share khainai damani. So dolrok hinkhe nokbai packing khai phai malai sinai direct. So dolrok tabuk hinkhe ang bag rok packing khai paikha, bag packing khai pai ang mui camera rwknai kwrwini bagwi ang nono mui khanok tok bahanrok sumani phunukmaliya. Hinkhe ang tabuk mui sui tongo eko. Mui sui tongo tok bahan. Omono chagwi ang thanai. Hinkhe no nugwi mannai ani video o ang bo jaga thang. Hinkhe mo khai moso, ang moso dengna bagwi, moso dengwi, mo hwnkhe, mono hwnkhe runai, ruwi tikhlai paikhai, amono, moso, mono hwnkhe bota khainai ta. Mono hwnkhe bota khainai, khe yang tongo ani som, moso, gas, amono tinini ani, hwnkhe mono tinini ani mui songnai, songmani. Hwnkhe dolrok ang nugwi manai nok ani video no, ang bo jaga thang maisagwi ang nono bebakno phunuknai. So dolrok hwnkhe ani tabuk alo tokhan botta ready wngjak, tabuk rw sanai. So dolrok tabuk khlai ang mai chai tongo. Mai cha tabuk. tabuk mai chawi tongo. Ang tamo han tok bakhan phina laha, bobaino songwi chawi tongo, nokto nugwi tongo hwna tei hing. Malai tabuk khlai tok bota, tokhan bota laha phinaha nok nuknai. Halai ang mai chaphuru birat twi malwng ani totra rok rano mai chalai bo ani kaisa obas daily mai chalai twi malwng ang. Ang tabuk tok bota laha, tok bota chainai gana bwswk thok. Tok bota belai no thogo. Chai tongo ang mai tabukbo naitongdi. Thokmani, tok bota aswk khe thogo. Life ni first time baire phaiwi tok bota khlai chamani. Dol baksa khlai mai chalai thogo. Haiphano ang norokno phunukliya, tamoni hin bok lachijak belaino bini bai. Khlai nok video skip khlaijaga naitongdi ani video no. So dol rok tabuk kisa video mwthai nakha, besi long time wngnai bini bagwi. Finally tabuk ang mai chaphlaiha. Dol rok naigadi ang bwswk chaha mai. Naidi ani mairang bekereng bwswk baha tini tok bakhan chamani. Belaino thoha tini tok bakhan. Chwng tabuk bahan pai sinai kisa room o. Video. Chwng bahan pai pai khe sinai. Dol rok tabuk hwnkhe chwng gari kasijak, gari kagwi thang sinai, tei kisa location o. Khe nong naitongdi aro chaya sak video no. Gari bisingo. Chwng thangwi tongwi ko. Bwswk khe traffic jam o jaga. Gari bangmani, bangmani. Mar khe. Hwnkhe finally no malai sinai room o thangwi nai. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo Prashanto Nogoro. Ang age samung khaimani jaga. Chwng thangwi tongo khoroktham. Borok hwnkhe ano simi kabunai. Hwnkhe lama o. Abo phano gari bising tongo hwnkhe. Ri swk khe traffic jam oi tongo o jaga. Dol rok, hwnkhe tabuk sopaikha finally ang room o. Kaisa phungo no sopaijak. Phiyaba gorom nangmani bagwi video khaimaliya. Aswk khe gorom nango. So dol rok hwnkhe, ang finally jaga sopaijak tabuk, location o. So hwnkhe video swk nang sinai ani tei manai tei se nogo next video o. Hwnkhe aswkno video tinini. Bye bye, tata, see you.